Viewers khan opor te janai dibole mon thaka, Angchong toh Konyak bosti ekta ase ki. Wow, jaga toh moja ase. Viewers khan kon kon sai ase etia, ahibi naki logot te koina. Moikhan ki kuri ase, kote jai ase, tate ahibi de koina janai di ase. Jaga toh moja ase de. Pura pani kheti kheti. Enika khan la ghor dikhile eman morom dikhibo moi. Buhibole mon nai enika jaga te enika ekta ase. It's a nice view, guys. Pura side side te pani kheti, pani kheti ase pura side side te. Bhai, etu enika ghor hat na khushi pai moi toh. Ekdam morom morom dikhi na. Wall karne mati para kiba kuri nohoi. Dukan toh bishi moja dikhi. Kacha road te step kuri ase etia toh. Soba outpost, Government of Nagaland Soba outpost etu jaga te buhi ase. So etia toh moikhan kacha rasta te buhi jai ase, olop jogging jogging hoina jabo. Bridge ekta bongi ase etia. Kuntu jaga ase etu bi bishi bhal para toh najane, first visit howa para toh. Viewers khan majot te jana thakise koile toh kuri dile bhal. Etu jaga kuntu ase koina. Asi Go Hi Goki Western Sumi Hoho. Etu signboard ekta ase. Short and what? Ekdam sundor bridge ekta ase. River chutu ekta. Same team members khan ase etu khan, so auto bitor te bi ekta ase. Ase Manmang bale kurna dikhai ase. Hoi. Rasta biya howa para toh pura dust hi dust ase, suku bi khuli napare. Etu glass lagabo koile toh kiba aro camera dikhibo napare. Toh kinika loi ase video toh etu dikhibo napara karne aro etu bi lagabo napare na dukh pai ase. Friend khan ase back side te thaka khan, tate duita ase. So we are team members. Jogging bishi howa toh video bi shake hobo. Chalo, chalo. Pura pani. Ayo, paribo. Oh, what a ride. Yate para right jabo moikhan, eta pongjibole time hoi jai ase. Au. Niju niju kam te enika busy hoi ase. Chalo, chalo, keep moving. Jaga toh bhal ase na, jaga bhal ase. Hello guys, finally we are in Angchong right now. Angchong jaga te pungji ase. Ada bhaiya. Yo. Guys, finally we are in Angchong right now. Angchong jaga pungji ase. Chalo, chalo. Oof. Finally, we reach our destiny right now. Hey. Bas. Chalo, chalo. Oh, ja. Hi, Onyu. Aise de. Bhal na? Hey, oba, aise de. Bhitor hoba, jaga toh eman bhal ase koa, Angchong. See, ekta he pongji ase. Jaga ena jungle jungle ase, so excited. Yate para hi jai jabole ase moikhan. See, etu jungle te birabole ase toh. Morom de. Etu bike toh kene ase? Etia bi chuli ase boa? Bhal para chuli ase na? Morom de. Odisha wala bike thakise etu. Odisha para bikai dise. Yes guys, finally we are in Angchong right now. Etia yate olop rest kuribo, after that jungle te shikari jabole ase, shikari in the sense rusi khan lobole jabole ase. Mister Aman, Mister Tinglem, Mister Tinglem, Mister Paiwang President, Mister Polem, Mister Manchu, Secretary, Mister YD. It reminds us our culture. Yes, and Etu bhorta paise de so. Moikhan sob bhag kuri na. Sat jun, aat jun aro etu special baba para dia la ase. Sabi. Ya, bishi paise de ba. Khao, khai do, khai do. Aya, thank you ba. Thank you de. Sob bhag kuribole ase. Cho, cho. Hoi, ne. Etu sob bhag kura la ase. Ase, gorom ase. Aji rakhibo, kali lal hobo. Yes, guys. End of the day. Completely exhausted. Litra pura hoise. Jaga jaga te biraise moikhan. Bangs tenga loise. Sabji chak choi mate moikhan etu pata, pani osor te thaka la, pani kisam kisam loise. Aro ki kobo, kekra bi thurise. Aro chiria, squirrel khan toh maribole try kurisile, napara. Tahan la din napongja para maribo para nai. Angchong busti manu khan by chance para bi saise koile, thank you so much kobole mon ase ki yate ahi kena bishi enjoy kurise, jaga eman bhal ase, aro viewers khan opor te janai dibole mon thaka Angchong toh Konyak bosti ekta ase ki etu 4 mile para gusi jai kena Old Soba, New Soba side para enika jai na thaka jaga ekta ase. Ekdam bhal jaga ekta ase de, koina moikhan enjoy kurina khora apni khan opor te janai di ase. Yes, guys, we are about to move out right now. Chari dina jai ase. Ekdam morom jaga toh. Sei. Chalo. Sabji. Etu na girao na. Bhal para chubi de. Etu jerking. Especially age te jala rasta bia ekta ase na. Yo, Onyu yo, bye bye yo. Ekdam bhal para treat kuri dise Onyu khan. To next time aro ahibo lagibo. Iman bhal treat kura to. Hey, aunty, hey. Yo, bye yo. Guys, ahibi de. move out kuri ja toh apni khan dikhi ase, yate chairman Opa tai ke olop kotha kuribo. Tai para bishi madad kurina, guide kurina moikhan ki lobole ase, rusi khan toh lobo pare. Age jabi. Age jabi. Etu ase tu. Nariyal ghas. Khorai jabo. Yo, bai, yo, hey, mo, mo, bai. Aro aibo. Hanpak te bong tam kaya. Chalo, chalo. Okay, okay. Chairman ase, etia moi kotha kura toh Opa chairman ase. Tai para guide kurina rasta khan dikhai dina pura kam khotom hoina moikhan etia ja dikhi ase. Bai Angchong, Angchong para move out kura toh etia dikhi ase. Within half an hour te pongji jabo la, Chumu na bade. 1 ghonta or hoi, olop toh lobo pare. Auto hisab te bera na. Auto ke saman bishi ase. Especially etia log pa apni khan te uncle toh chairman ase etu bosti la, Angchong bosti la. So, iman bhal para moikhan ke treat kuri dise, like, jungle dikhabole moikhan ke loi jaise, loi jai na rusi toh kote lobo lage etu, ena lobi, ena lobi koina, sabji khan tate pabo koina bishi guide kuri di ase. On behalf of our youth, KBBTC, thanks dia. Oba apni etu video ke saise koile khushi ba janai di ase. So guys, we just had a great time. I hope you guys enjoy the video. Ahibole mon khan yate visit kuribo pare de, ahibole din de janai di ase. Bye guys, see you in next video.